ena siga vinaka edaidai, kau sa vakanuinui vinaka levu, vakavinavinakataki vakalevu sara tale ga na noda vulagi tiko ena bogi vinaka nikua, mai na nodra gauna ni osooso ena tuvatuva ni nodra veiqaravi, koya gona kua ni guilecava ra vakaiotaka me ra bau mai tiko ena vuku ni noda veitalanoa ena siga vinaka edaidai. Na turaga na Komisina ni Ovisa ena noda vanua, Mr Rusiate Tudravu, ena yakavi bogi edaidai. Sa ni sa bula vinaka. Bula vinaka marama tau, au a bula tiko vei kemuni. Vakavinavinakataka na veisureti me mai tiko rawa na yakavi nikua. Na vakalevu sara, sa koya gona kua ni guilecava, au kila ni vuqa vei kemuni marautaka tale tiko ga ni oti toka e rua na yabaki da qai rai tale toka kina na, da mai toka vata tale toka na gauna vata vaqo. Au kila ni rua na yabaki dua na gauna vinaka vakavuvale sa vaka tale ga kina, lai vakayagataki vinaka sara tale ga na qese vakaevei. Vinaka. Taumada au via vakavinavinakataka na veisureti. Au via vakabula tale ga vei ira na lewe i Viti era dau vakarorogo tu mai na porokaramu vinaka oqo. Vinaka. Porokaramu au tukuna ni vinaka baleta ni dewadewa tale ga ni noda vakamatatataki keda. Vakabibi vei keimami na veiqaravi vakamatanitu. Dua na gaunisala vinaka rawa ni vakamatatataki kina eso na ka dau levu tu kina na lomatarotaro. Au vakabula tiko vei keda kece sara na dau vakarorogo ena voqa e voqa tiko yani ena taba ni walesi qo. Ia dua na gauna vinaka ni vakacegu. Sega soti sara ni vakacegu sara meu vakacegu baleta ni kila ni wataura tale tiko ga na itutu vakachairman ni matabose ni yasana o Tailevu na gauna ya. Vaka e levu na gauna au sa qai lai veiqaravi kina ena vuku ni veika eso e tu, tuvani vaqaravi. Tiko tale ga na ogaoga mai na koro. Levu na ka au vakaitavitaki au tiko kina. Dua na gauna vinaka ni noqu tu tale ga e tuba meu luvata vei au na isulu kece ni veiqaravi kei na veika eso kei na kena vakasama. Vaka au tu vakadua sara ga na lewe ni vanua. Meu vakaraica lesu tale tu mai na ivakarau ni veiqaravi ena dua na tabacakacaka au a tu voli kina ena loma ni 30 vakacaca na yabaki. E dua na gauna vinaka tale ga ni noda vaka eda lai ceguva so na cagi bulabula. Da qai sarasara lesu tale tu mai. Via rua na yabaki vinaka totoka na ni da lako curuma tu so na mataqali gauna vaya. Yabaki vinaka sara tale ga ena tabacakacaka na nomuni sa lesu tale mai oqo. Nomuni lesu mai na tabacakacaka sa ni ovisa, cava so na veika ni raica mai na gauna o ni se tiko kina ena tabacakacaka ni ovisa? Vinaka. Au, kau noqu lesu mai, au vakadikeva tu ga na noqu tu mai tuba na veika eso e yaco tiko. Niu vakananuma lesu na veiliutaki e yaco tiko mai. E dua na gauna, rawa niu kaya ni dua na gauna dredre mai yacova na tabacakacaka ni ovisa. Baleta na oti na veidigidigi kei na veika eso mai yaco. Gauna vata ya, keirau tiko e rua na ovisa dede toka na tabacakacaka, ka keirau tiko ena itutu ni vukevuke ni veiqaravi ni veiliutaki. E qai gauna vata ya keirau sa mai cegu kina, ka ratou gole cake mai na gone ka ratou a tiko tale ga ni vavoleka na gauna ni veiliutaki na gauna ya. E dua na gauna bolebole kina tabacakacaka ni ovisa. Ni mai yaco tiko na veiveisau ni matanitu. Mai yaco tale ga na veisau ena loma ni tabacakacaka. Au vakavinavinakataka na nodra tu vata ena gauna ya, na nodra veilomanitaka na itavi ra kauta voli tiko mai kina na tabacakacaka ni ovisa. Vei keimami na qase cake mai vei iratou na veiliutaki tiko na gauna ya. Neimami tavi tiko ga mai na dau veitokoni ka dau vakavinavinakataka tiko mai. Kila ni levu na bolebole e sotava tiko mai na tabacakacaka ni ovisa ena loma ni veigauna veiqaravi eratou veiqaravi tiko mai kina. Ia au vakavinavinaka ni rawa ni vakadewataki rawa mai na tabacakacaka ni ovisa. Mai yacova tale e dua na gauna me mai yacovi au tale kina na madigi meu lesu tale yani. Au mai tomana tiko ga na veika e vakayacori tiko mai vei ira na sa liu vei keimami. Yaco mai dua na gauna na rua na yabaki vakacaca. Au mai cegu kina, mai vakaitavi tiko na turaga ni ovisa Juki Fong kei ratou na toka ni turaga ni ovisa levu veivuke. Ratou cicivaka tiko mai, au mai vakavinavinaka niu mai tomana tale ena gauna oqo. Nomuni sa lesu mai o ni vakaraitaka toka oqori so na veisau o ni raica ka gadrevi me vakavinakataki ni da toso. Io. Matai ni ka e votu cake sara tu ga mai qo na na veimaliwai, e, na veimaliwai ni ovisa vata kei na lewe ni vanua. E vaka e dua na gauna vaka mai malumu vale kina na veimaliwai qo. Vaka e levu era sa dusia na tabacakacaka ni ovisa. Baleta na levu ni veika beka e yaco, e basika na loma ni tabacakacaka me vaka ni matata vavinaka tu vei keda. Levu na veibeitaki mai yaco vei ira na liga ni veiqaravi ena vuku ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki kei na so tale na ka e yaco. Ka vaka mai luluqa tiko kina na ivakarau tale ga ni veiqaravi. E ya e dua na ka noqu lesu mai, au mai vakadreta vakabibi sara ga me keimami tovolea, me keimami veisautaka tale mada na rai. Keimami tovolei cakacaka vakaukauwa, vakavinakataki na ka e dodonu me vakavinakataki. Yaco na veilomani vakavinaka ena loma ni tabacakacaka. Yaco tiko so na veivakadreti ena loma ni vei keitou na veiliutaki. E dua na tabacakacaka vinaka. Ia e levu tale tu ga na kena bolebole. E levu na veika keimami sota kaya tiko kina. Ia na noqu inaki levu meu mai vakadeitaka mada neimami lakolako. Vakadeitaka neimami tiko, vukei eso na ka e rawa ni vakavinakataki ena neimami veiqaravi, me rawa ni semata lesu tale tiko ga na veiwekani vinaka ra dau veiwekani tu kina na tabacakacaka ni ovisa kei ira na lewe ni vanua, ena vuku ni kena tomani tiko ga na veika e vakadeitaki kina vakalawa na tabacakacaka ni ovisa me qaravi. Ya ga na inaki levu. Noqu lesu mai au vinakata sara me mai vakadeitaki tale mada vakavinaka na veiwekani qo. Baleta da kila vinaka ni ovisa na sega ni rawa ni qarava taudua ga na nona itavi. Ena gadreva vakalevu na veitokoni ni lewe ni vanua. Ni mavoa na veitokoni ya, ena mai vaka me tu ga lailai tu na tabacakacaka ni ovisa. Dina sara. Ko ni mai sagai lesu tale me mai semati ya, me veitokoni mai na lewe ni vanua. Au kila ni na rawa ni vinaka sara kina, ka maucokona vakavinaka kina na kena maroroi na lawa na noda vanua. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa Rusiate Tudravu, vei kemuni na veiwekani sa qai sema tiko mai noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa, na turaga na Komisina ni Ovisa ena noda vanua ena gauna oqo. Dua na tikina sa ni vakaraitaka tiko mai qori me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Raica tiko, au kila ni vuqa sara tale ga na lewe ni vanua era na vakavinavinakataka mai ni sa rogo tale ga mai vei kemuni ni vakamacalataka ni siga nikua. Vakacava tu na kauwai oqo ena gauna ni se bera kina ni vakacegu mai na tabacakacaka ni ovisa kei na veika sa yaco sara tu ga na gauna oqo baleta na waigaga? Io. Au kila ni dua na gauna vaka me mai sa veitalanoataki sara ga kina vakalevu. Sa lai yacova na matanitu, sa kauwai kina na matanitu, sa biuta na matanitu me vaka me dua na bolebole sa tu ena noda vanua. Ka sa levu na veika eda raica matanavotu, vaka me sa vagolei kina na nodra bula na tabagone, gole vei ira na gone vuli. Levu na veika. Ya na dua na bolebole levu ya au noqu lako mai. Au tovolea sara ga meu mai sasagataka na kena tovolei me sa valuta na tabacakacaka ni ovisa na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Me vaka la ni kila tiko ni gauna oqo, ratou sa tiko wavoki na timi ni task force ni tabacakacaka ni ovisa. Ena tolu na vanua keitou raica ni vaka e levu sara tiko ga kina na kena tei na marijuana. Ratou tiko voli kina mai na Vualiku. Vakatabakidua vakalevu tiko na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Ka qai toso tale yani na vica na yasana. Tiko tale ga mai na Ceva ni Cagi. Nodratou yanuyanu na turaga na ita. Vata kei na vanua o Navosa i Loma. Vanua ya e tolu na vanua mai tekivu kina na neitou veiqaravi me vaka keitou dikeva ni vanua oqo era tei tiko kina. Ka mai toso kina na neitou veiqaravi. Me yaco mai qo, via vakavinavinakataka na nodra soli bula na gone, na tabacakacaka ni ovisa. Ni sa na rogoca tiko na levu ni marijuana keitou sa cavuta. Kei na veika eso sa rawa kina. Tiko tale ga na yasana keitou qarava tiko me vaka na wainimate gaga ni veivakamatenitaki na methamphetamine. Koya kece ya, koya tiko kece tiko ni neitou veiqaravi, koya yaco tiko na gauna oqo. Au rawa ni vakadeitaka me yacova mai na vula oqo, sa tekivu me lutu sobu mai na veika keitou cavuta tiko. Ra cavuta tiko mai na veivanua eso tiko kina, sa levu tale ga na veivesu e vakayacori. Ka vaka me sa yaco mai dua na ivakatagedegede, keitou sa rawa ni kaya ni sa rawa ni keitou raica tiko ni sa dua na veisau sa yaco mai. Vakabibi tiko na marijuana, baleta na marijuana e tei i Viti. E bula vakavinaka sara ga i Viti. Io. Au kurabuitaka na levu ni marijuana sa tei tiko. Io, au vakavinavinaka ni keitou mai tovolea na neitou igu taucoko. Au vakavinavinakataki ira tiko ga na gone kei ira na lewe ni vanua ena veivanua eso keitou gole kina, ena nodra veitokoni, ena nodra sa duavata mai, ena nodra kila na cava ena rawa ni cakava na wainimate gaga ni veivakamatenitaki na bula ni tamata. Vakauasivi tiko ira na luveda, ira itabagone, koya eda vinakata tiko meda kauta laivi mai vei ira na nodra vakayagataka na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Sa dina. Ni vakamacalataka toka dua tale na kena mataqali ya na methamphetamine, e? Dua na tikina ni vakaraitaka toka na, raica toka na loma ni vica na siga sa oti, au rogoca toka kina ko tolu o ratou na noda lewe ni vanua. Ratou bau mai Nadi, au bau vakatoka kina e dua na wekada e veiqaravi tale ga ena nomuni tabacakacaka. Se na nodatou tabacakacaka, e? Cava so e sa cakava tiko na tabacakacaka ena kena sagai me muduki qo, vakabibi na isema mai vanua tani, ena kena vakacurumi tiko mai na noda vanua? Vinaka. Na dau vakatokai tu ga vakavavalagi na green and white, e? Green and white. Drokadroka, marijuana, vulavula qo, ko na pauta baleta ni na methamphetamine vata kei na hard drugs tale na cocaine. Io, cocaine sa soti sara tiko ni vaka eda raica ni vaka e levu tiko, e tiko, ia valalai tiko ga, e. Na methamphetamine ko keitou a kauwaitaka tiko vakalevu. Keitou sa vakadeitaka ena gauna oqo ni sega ni dua na iqaqi ni methamphetamine se na pauta vulavula e tiko i Viti. Keitou sa vakadeitaka. Na ka wale ga e caka tiko oqo, baleta ni ka oqo e rawa ni da volia, e so na ka me baleta me rawa ni, me ra vukei kina na kena caka, sega ni koya taucoko sara me vaka e caka tu mai valagi. Ia sa tiko, e rawa ni voli ga ena noda so na sitoa ga ra tiko oqo, na kena iyaya ni kena vakasaqari. Koya era caka tiko ga na so ga na vale. Lai, keitou sa vakadeitaka, vica sa ra vesu tiko kina. Keitou yadrava tale tiko ga na nodatou vanua ni curu vanua, na wavu, na rara ni waqavuka. Me vaka ni sa rogoca tiko ni a vesu na vica ga na siga sa oti. Vica na pauta, via vakacaca tiko na kilo koya laurai rawa kina. Tou vakavinavinaka vei iratou na tabana ni kasitaba ena nodratou vakadikeva vakavinaka na veika eso e kau tiko mai kei na veivuke ena nodratou na tabana ni veivaqaqai ni tabacakacaka ni ovisa. Mani ratou toba kina, ko ratou sa via curu, biu na basika na vale veilewai eratou le tolu. E dua tiko vei iratou e lewa tiko ni tabana ni tabacakacaka ni ovisa, ena tiko na tabana ni Narcotic Bureau. Ko sa tiko qo na tabana ministry ni ovisa. Dua tale ga sa qai biu na mataka qo, na turaga mai Aferika. Dua koya, ko keitou sa vakadeitaka ni o koya, koya vaka me nona e vakauta tiko na veika qo. E dau levu tu na ivakarau ni nodra vakayagataka o ira na dau vakayagataka na sala qo, na nodra vakadewataka na wainimate gaga. Rawa ni dua na kena gaunisala qo ra vakatovolea ga mai kina. Io, ra vakatovolea. E dua na ka ga au rawa tale ni keitou vakadeitaka. Keitou na veigauna sa oti, keitou tovolea vakaukauwa me kakua ni yaco mai Viti na wainimate gaga bibi vaqo, na meth vata kei na cocaine. Baleta qo e levu cake sara na ka e rawa ni mai cakava. Keitou a saga tiko, io, keitou vakadeitaka ni vaka me dau kau ga mai na ceva i ra kei Amerika. Takosotaki, baleta rau volivoli vakalevu tiko Australia vata kei Niusiladi. Vaka me mai sema ga. Io, o koya o Viti mai vakayagataki wale tu ga, me mai, baleta ni na vanua e dabe tiko kina na o Viti. E levu na vanua rawa ni mai biu ga kina, pikitaki e lako. Io, koya qo, ratou sa vakadeitaka ni taudau ni veivaqaqai ni o koya e vakau tiko mai me vakau mai Viti. Io, o koya ko na vanua keitou sa yadrava sara toka ga kina vakamatau. Io, keitou vakabauta tale tiko ga ni rairai vakatovotovo tale ga e rawa ni caka mai qo. E dau vakatoya o ira. O ira rawa ni dau vakatovolea rawa mai liu. Ni se bera tiko ni dua na ka levu e kau vakau mai. Dina sara. Era dau biuta rawa mai vaqo. Se me bera ni takosotaki, e? Era, kevaka ra raica ni sega ni yavalava vinaka o ratou na yadrava tiko na noda rara ni waqavuka se na vanua ni curu vanua vaya. Gauna vata ya, lako tale mai kina e dua na ka. Ia leqa koya qo, ni ratou sa yadrava vinaka toka na kasitaba, ka ratou vuki totolo, ratou vakadewataka na tabacakacaka ni ovisa, toso na veivaqaqai, ratou vesu sara, dina ni mai coko kina e dua na ovisa. Ia sa biu na vale veilewai, sa muria o koya na sala era na muria kece ga o ira era coko ena lawa. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na noda rui wase ni gauna ni veikawakawa. Ni vakaraitaka tiko ya, vakabibi rawa ni na mai semata wale ga na kena dewa tale, se rawa mada ga ni na mai biu. Na kena, koya ka rerevaki oya, e? Koya na methamphetamine vata kei na cocaine. Vakacava na isema ni tabacakacaka ni ovisa kei na veimatanitu qo mai vanua tani? Vinaka, totoka. E totoka tiko na neitou veiwekani. Na gauna oqo e semati vavinaka tu na keitou na wasa Pasifika. E tiko na neimami matabose na komisina kece ni ovisa na wasa Pasifika. Rau oka tiko kina Australia, o Niusiladi, ratou kece na matanitu vaka-Pasifika. Keimami dau veitalanoa vakalevu, keimami veiwasei na veiwekani e vinaka sara tu ga. Na gauna oqo keitou cakacaka vata tiko vata kei iratou na Australian Federal Police, ena kena yadravi tiko na ka era vakau mai na noda vanua. O ratou e tiko vinaka baleta ira na nona na ovisa era tiko mai Amerika, era tiko tale na veiyasai vuravura, ka ra vakau itukutuku tiko mai, me vukea tiko na neitou veiqaravi. Keitou sema vinaka tale tu ga kei ira so na nodatou, na ira na ovisa mai na matanitu lelevu ni noda vanua. Au kila ni au se qai lesu tu ga mai qo i Dubai ena dua na veisureti. E vakayacori sara mai na matanitu o Dubai. Dau caka tiko kina dua na bose vakayabaki, symposium ni komisina ni ovisa kece i vuravura. Na levu na veikilai, levu na veiwekani sa tu kina. E levu vei ira na veimatanitu tale ga qo keimami sa veidinadinati tu, e. Levu tu na bilateral agreement sa tu kina. Ka semati tu kina na neimami veiwekani. O ira raici Viti tiko mai. Ni o Viti vaka me dua na yanuyanu e liutaki ira tiko na Pasifika. Baleta na vanua eda tu kina, na rawa ka kei na vatagedegede sa tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Na veilakoyaki tale ga e rawarawa. E vakayagataki vakalevu na Fiji Airways, na nodatou rara ni waqavuka. Koya era semati ira tiko mai na Pasifika. Koya era dau vinakata me semati tu na veiwekani. Baleta e sala tale ga ni kena tarovi na yaco yani vei ira eso na ka e vakadewataki yani. E koya na nodra vukea mai na tabacakacaka ni ovisa e Viti, baleta ni tiko vei koya na veisala eso ka semati kina na wasa Pasifika kei na veivanua levu tale eso. Mai vanua tani, e? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na noda iwase ni gauna ni veikawakawa ena yakavi bogi nikua. Na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Dua mada na noda cegu lekaleka, ko ni guilecava, sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na mai tomani tale tiko kina na noda iwase ni gauna oqo, ka mai noda vulagi tiko kina na turaga komisina ni tabacakacaka ni ovisa na noda vanua, Mr Rusiate Tudravu, ena yakavi bogi nikua. Working all day. You're hurting all day. Even when you play, you're working up a Fiji bitter thirst. Can you feel it? Can't wait, just can't wait. Fiji bitter, nothing feels better. When it comes to a thirst, nothing works better. Fiji bitter. The real taste of Fiji. Mansons Australia na vanua mo na digia ena veisulu ni cakacaka ni gauna oqo. Mai na isulu ni turaga, sote ena kena veimataqali, taura sese balavu, sulu vakataga, ka bau tale ga kina na isulu ni cakacaka ni marama. Mai na liku, na kote kei na vuqa tale. Qai tiko na duidui vakarau, tiko na vanua ni vakele motoka. Mansons Australia na yaca mo nanuma. Siko yani e National Uniforms, 49 Ratu Mara Road, Samabula. Toka veibasai kei na BSP Bank. Mansons Australia, the smart fit to your day. RC Manubhai Mid-Year Sale. Kua ni o vakabulai ika levu, lutu sobu e Taraqele. Mai na yaya ni matai, yaya vakalivaliva kei na vuqa tale. Vakavinakataka na vale se vakautia na kena tara se cava ga o vakanananu kina mo cakava. Na kena yaya kece e tiko vei RC Manubhai. Qai sau vinaka, vakadinadinataka na Mid-Year Sale. Siko yani vei RC Manubhai voleka vei iko nikua. Vaqara tiko beka e dua na vanua mo na cakacaka kina vakagauna se part-time? Total Event Company e vaqara tiko eso me na mai cakacaka vagauna ena Fiji Showcase 2025. Qo mai tiki ni kena tara na exhibition booth, scaffolding, tents, kei na so tale na cakacaka ka na gadrevi. Ke o kila ni ganiti iko na cakacaka vagauna qo, sa rawa ni o qiri mai ena naba ni talevoni na 9923343, se gole mai valenivolavola ena 231 Waimanu Road, Suva. Ka rawa ni o mai tiki ni veiqaravi ena Communications Fiji Limited nikua. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, ena noda iwase ni gauna ni Veikawakawa ena yakavi bogi nikua, ko ni guilecava era noda vulagi tiko kina na turaga na Commissioner ni ovisa, ni tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua, Mr Rusiate Tudravu, ena siga yakavi bogi edaidai. Koya gona vakanuinui vinaka, vakavinavinakataka vakalevu sara tale ga na nomuni sarasara toka mai, vinaka vakalevu sara tale ga na nomuni vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua. Sa vuqa vei ira na da raica tiko ni sa malele vakalevu kina ira na noda iTaukei me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki ena gauna oqo, e? Tuvatuva cava ena loma ni tabacakacaka, na kena vunauci na veika oqo, vakabibi vei kedatou na iTaukei. Vinaka. Kevaka ni na raica tiko ni au na gauna mai tekivu kina, au sa kerei iratou tiko na iliuliu ni lotu kece vaKarisito, e. Vica vei ira au a kerei ira me ra lako yani keimami lai veitalanoa e valenivolavola. Vinaka. Oka kina o ratou na noda lotu levu ko ratou tiko, e. Ko levu tiko na kena iwiliwili. Au via vakavinavinakataka nodra ciqoma na gagadre ni kauwai ni matanitu kei na tabacakacaka ni ovisa. Me keimami sa tu vata ena kena sagai me valuti na ka qo. Kevaka ni na raica tiko na ka me baleta na wainimate gaga ni veivakamatenitaki, vakabibi tiko na marijuana. Na marijuana eda tea vakalevu o keda na iTaukei. E tei vakalevu ena noda qele. Eda vakayagataka tale ga vakalevu o keda. Ia eda vakayagataka, e vakayagataki tiko vakalevu ena itabagone. Na ka e ririko keitou vakadewataka tiko, ni kevaka e sa tara e dua na nona bula me sa rawai koya na kaukauwa ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki, a sa viavia yacava sara toka ga kina na bula ni dua na kawatamata, e. Na kaukauwa ni kena revurevu. Io. Na nona tosoya tale o koya me lai dua na matavuvale, lai yaco tale na vakawa, sa na viavia lailai sara na kena, na katuba ni kena rawati ena tikina ya. Me baleta koya au sa, kevaka ni na rogoca, au sa lai cavuta e dua na gauna ena noqu vosa tiko ga na vica na gauna qo. Au sa tukuna qo sa vaka na ka ni bula kei na mate. Na ka eda sa cava tiko qo. Kevaka eda na sega ni vakasamataka vavinaka, me da raica vakaluveni. Qo e vaka tiko e dua na, da tu ena dua na tolo ni sala, e. Da tiko e dua na tolo ni sala. Na noda, na ka eda na cakava na gauna qo, ena rawa ni vukea na veika eda na vagalalataki ira kina na luveda na veisiga ni mataka. Tou gole tiko ina lotu, gole ina vanua, keitou gole tale kina vei ira tabana tale ni veitabana tale eso, ko rawa ni ra veivuke. Baleta o koya e sa dua tiko vei ira na ivalu sa valuta, sa vinakata tiko na matanitu me vakawabokotaki ena noda vanua. Ia ko tukuni tiko, e sega ni rawa ni keitou na mai cakava tiko ga keitou vata keitou. Me keimami na cakacaka vata kece na tabana vakamatanitu, me na laurai vakavinaka na cava sara mada, na era dau kaya na kena vosa vavalagi na root cause, e? Io. Na cava mada e tei tiko kina na ka qo. Io. Au e levu na taro e vaka me tarogi vei au na kevaka dou sa cavuta, na cava me qai kena isosomi? Au dau cavuta, keitou sega ni via vosa i ke vaka na kena isosomi, sega ni keitou kila keitou na kena isosomi. Keitou lako mai ke baleta ni cala vakalawa. Ia, kena ikarua, na ka e rawa ni vakayacora ki na noda bula na tamata, keitou sa kauwaitaka vakalevu. Ia, koya au vakavinavinaka tiko kina. Keitou sa gole sara tiko ga i koronivuli, era lai vosa tiko na neitou ovisa, levu na porokaramu e caka tiko. Na sereki sa qo mai na yasayasa vakara, e caka tiko kina e dua na nodra keba. O ira na gonevuli. Keitou sa curu ena veisoqosoqo lotu lai vosa vei ira na itabagone. Au vakavinavinakataka ni sa tekivu sa tadola mai na veisala eso. Ka sa tekivu me malele mai na lewe ni vanua o Viti ena noda qarava. Ni rogoca niu a tiko voli mai Cakaudrove, au a lai veisiko vei iratou na veiqaravi tiko i kea. Au lai butuka na koro vakaturaga o Naweni. Au qai cavuta tiko kina e dua na vosa. O ira na cakava tiko na ka qo ena noda veikoro, era lewe vica wale ga. A da lelevu o keda eda sega ni duavata tiko kina. Ia vaka me sa da mai galu tiko ga. Ka da lalaiva tiko me ra cakava tiko ga na lewe vica qo na veika qo. Ia, koya ko na leqa levu tale koya yaga me sa da na valuta o keda. Me da sa kua ni galuvaka. Me da kakua ni raica na ka e rawa mai, se na ilavo ena rawa mai kina. Da raica na cava na kena ca ki na noda bula na tamata. Revurevu na kauta mai, koya ko na ka bibi me da vakasamataka tiko, e. Ko sa vakavinavinaka tiko kina. Kevaka ga sa veitokoni mai na lotu, sa veitokoni, au sa rogoci iratou vica na turaga, o ratou sa vakatulewataka na ka me baleta na nodratou vanua. Ni ra rogoca ra vosa na gone turaga na Tui Namosi. Ra vosa na gone turaga na Tui Suva. Ratou lewe vica tale mai na yasa vakara. So era sa bose vakoro. Era sa kaya ke dua e cakava sa vakatalailai me lako tani mai na koro. E so na mataqali veitalanoa vaya e sa caka mai, kau vakavinavinaka kina ni sa rawa ni tu sara tu ga e liu na tabana ni veika vakaitaukei. Ka ra sa tekivu ciqoma tale ga na iliuliu ni Bose Levu Vakaturaga me sa dua na uto tiko ni nodra veitalanoa na turaga na ka qo. Baleta kila o keda i Viti, keda na kai Viti e tu e so na vosa eda dau vakarorogo kina. E dua vei ira na domo oqo ko na domo, na domodra na turaga. Ko eda dau malele kina, da dau rogoca, da dau, ko na domo ya ko dau, ko a kerea tiko dua na gauna ya me rogo tale mai. Me rogo mai na domo vakaturaga. Ena gauna eda sa donuya tiko qo. Baleta sa dua na gauna ni veisau eda sa donuya tiko qo, tau. Sa veisau na bula. Sa veisau ira na itabagone. Na veivakarokorokotaki ko a yaco tiko mai liu sa tekivu me, io, me sa vaka e sini yali sara tiko. Sa vaka e veisau ga mai. Ia levu era sa tukuna meda vakalesui keda tale na bula vakavuvale. Na noda vakabibitaka na veivakavulici. Ia na ka kece ya e tiki kece ni noda tovolea meda semati keda vata mai. Ka da toso i liu. Io, na cakacaka au vakavinavinaka tiko, tau, na levu na ratou na matalotu, Pentecostal Church, ratou a vakadewataka mai na itukutuku ena nodra sa na lolo, ra masumasu me ra sa veivuke. Vei au e vaka e dua na vakacegu levu. E dau tarai au niu sa raica na veitokoni levu vaqo ni sa yaco mai. Ena vu ni veika eda cakava tiko me baleta na noda bula sara ga. O keda vakabibi tiko o keda na iTaukei. Dina sara. Sa dua na tikina na mala ni nomuni talanoa qo ni a vakaraitaka tiko kina mai na koro, e? Vakabibi e so ra sa raica toka ga yani ni vakayacori tiko na kena tei kei na veika taucoko qo na marijuana. Ia era sa galu toka ga. De rairai beka ra nanuma tale tiko na dua tale na bula ni veimaliwai, na dua tale na yasana, ni veivakadeitaki mada, vakabibi na tabacakacaka ni lawa. Io, au rawa ni taura tiko na so na rai e tu na noda veikoro, e? E so era sa rerevaka sara tu ga. De lakolako ra tukuna mai na veika qo, so na ka na yaco vei ira. Io, keitou via veivakadeitaki tiko ga, e? Veivakadeitaki tiko. Ni keitou na yaco yani, kevaka e yaco mai na qiri. Kevaka e dua e via sagasagataka e dua na ka, me via vakaleqa kina na nona bula se nona itikotiko e dua ena dau veivuke mai. Ke yaco mai vei keitou na kena itukutuku, keitou na yaco yani me keitou veivuke. Keitou via vakavinavinakataka tiko ga, au tukuna tiko, eda lewe levu, eda cata tiko na ka qo. Io, keda kece meda vosa. E? Keitou sa vakadinadinataka ni so na vanua era sa raica na kena yaga vakailavo, ka sa tekivu ra vagalui kina. Keitou sa vakadinadinataka. E so tale ga na veivale eda sa raica na so na koro, eda sa kurabui. Ni da raica na itikotiko era tiko kina, na veika era taukena. O ira kece oqo ko ra sa tiki tiko ni neitou veiqaravi. Keitou sega wale ga ni cavucavu. Keitou vesuki ira ko era kune vei ira. Keitou tovolea me keitou vakadeitaka o cei e kauta wavoki tiko na ka oqo, o cei e lai volivoli tiko mai yasana dua. Keitou vinakata tale ga me keitou sa ladeva yani o na ilavo e rawa mai kina. E vakayagataki ena cava? Ke voli kina dua na vale, keitou sa na vakadinadinataka, tu na kena ivakadinadina, keitou sa na kauta na vale veilewai. E vica na veika vaya keitou sa vakayacora tiko qo. Kau nuitaka ni na kena vakatau lewa na mataveilewai, me tauca e dua na lewa vinaka me rawa ni vukea na sasaga ni kena vakamalumalumutaki na nodra gadreva tiko me ra raica me sa i koya na ivurevure ni bula. Io. Ya na ka, kila niu vosa tiko vei iratou na turaga naita mai Kadavu. Au vakaraitaka tiko vei ira me da qarauna tiko de na itabatamata oqo me kakua ni vakadewataki sobu vei ira na luvedra ira makubuna, me ra sa vakadeitaka ni sa i koya oqo sa dua na ivurevure ni yau. E ivurevure ni yau, e ivurevure ni yau cala. Baleta ni cala tiko vakalawa. Io. Me vakadewataki na ivurevure ni yau, koya e savasava, koya e vinaka, koya e donu vakalawa, koya na kauta mai vei keda na bula. Matata vinaka na kena oya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena bogi nikua oqo na noda iwase ni gauna ni veiraikawakawa. Sa sivi tale toka ga na veimama ni 7, vo toka vei kedaru e 28 na miniti me sa na mai cava tale ga kina na noda iwase ni gauna oqo. Sa dua na tikina bibi sara au vakaraitaka toka vei kemuni ni a vakaraitaka toka vakalailai, vakabibi baleti ira na luveda. Ra sa lesu tale i vuli, dua tale na iwasewase ni vuli. Daru sarava toka ni daru rai lesu, levu sara tale ga na waigaga e kunei tiko ena veikoronivuli, vakadeitaki ni ra kunei na veikoronivuli, ra kauta tiko ga na luveda. nomudou ituvatuva, vakabibi gauna ni vuli, rau sega ni toka kina o Ta vata kei Na. Sega tale toka ni matata mai ya vei karua ni tubutubu o qasenivuli. Nomudou ituvatuva ena loma ni maliwa lala ya, na tabacakacaka ni ovisa, cava rawa ni na vukei me baleta na tikina? Vuli na gone, sa vuli mada ga. Vinaka. Keitou na gauna oqo keitou sa tovolea kece na neitou igu me keitou yadrava na veivanua eso rawa ni keitou yadrava rawa. Mai na iwiliwili ni tamata ni ovisa e tiko, e. Laurai na vanua era takoso kina, nodra vakadewataki sara i koronivuli, vanua me ratou tiko kina. Io, e sega ni tiko na ovisa na veivanua kece. E so na maliwa ni vanua i loma oqo na lako mai vale ki koronivuli, so na vanua i loma oqo era curu tiko mai kina eso. Koya sa gadrevi vakalevu kina na noda yadrayadravaki o keda kece. Ka da tiki tiko ni nodra tuberi cake na luveda, e. Mai koronivuli na nodra raica tiko na ka me baleti ira na gone. Rawa ni raica tiko eso na veika e vakayacora tiko na gone. Vaka me sa duatani tiko mai vei na nona ivakarau dina ga. E so na vanua e dodonu me tiko kina i koronivuli sa laurai tale tiko na dua na vanua. Baleta ni ira na gone, na rawarawa sara ni da na vakaraica na veika, io. Nodra yaco mai na vodo mai na loma ni basi, kevaka eda vosa vodo vata kei ira keda na qase, da dabe vata tiko ira. Ya ga meda sa vosa tiko vei ira. Meda vukea tiko nodra igolegole. Baleta eso era lako tu mai, era sega ni kila. De sota ga vata kei dua me vaka ga na noda vakabula ga vakayadra. Da sega ni kila ni sa dua na ka e soli mai vei ira. Sa na tukuni vei ira me ra lai soli e kea, se dua na ka, se sa na tukuni, sa tu qo na wa ni vosavosa. Ka ni veitalanoa. Ko na ka kece qo, sa na sega ni rawa ni keitou na yadrava taudua tu ga na ovisa. Keitou sa na rawa ni cakava ga na ra ka keitou rawa ni cakava. Sa na gadrevi vakalevu ga na noda veitokoni. Meda sa maroroi ira na luveda. Da maroroi ira na luveda. Ira na qasenivuli, ra yadrava mai koronivuli, keda na itubutubu, da vosa mai vale, da veivakadeitaki, vakadreti vakavinaka na nodra bula, ra laurai vakavinaka. Vakamacalataki mai vakavinaka, sa gole ga i koronivuli, lesu tale mai. Ia. Daru sa curu mai qori ena loma ni vuvale. Vei ira na luveda, vei kemuni na dau vota tiko mai. Okay, dua tale ga na kauwai sa, ena nodra dau vakamavoataki tiko na marama kei na yalewa ena loma ni nodra dui matavuvale. So na rawa beka ni na sema ena vuku ni waigaga. Vuqa na kisi oqo e kunei tiko ga na veitikotiko vakaitaukei. Vica na kisi vaqo, sa ciqoma tiko na tabacakacaka ni ovisa ena yabaki qo. Da raica toka na loma ni vica na gauna sa oti, e yaco sara na leqa ni daru irova yani na vuvale. Io, e vica na kisi mai yaco sara tiko kina na mate qo. Ko vakayacovi ira tiko na marama vaka e vakacirilolomataka ni da raica, e. Ena vula o Epereli sa oti qo, neitou na veika mai ripotetaki kina ovisa, era lutu kece na vanua keitou dau wanonova tiko. Na iyaloyalo levu ni basulawa, na overall crime, e lutu. O ira na cala bibi eso, ko era tiko vaka e lutu tale ga na nodra vakacalai na gone. Koya e toso cake tiko ga qo na ka me baleti ira na marama. Ia e levu na ka e yaco qo vei ira na marama, e yaco ena loma ni vuvale. E yaco i loma ni tikotiko, e yaco na nodra vuvale. Koya vaka tu e emotional crime o koya. Baleta ni ka e yaco ena katakata ni yalo ni tamata ni yaco e dua na ka, ni veitalanoa na ka vaya, e. Koya, na vakasama qo au dau kerea ni au dau veitalanoa vata kei ira na noda italatala. E dua na ka au dau cavuta tiko. Na ovisa koya sega ni rawa ni lova yani na yalo ni tamata i loma, e. Keitou sa na vesuka ga na tamata. Baleta ni cakava na cala. E so na ka e sega ni yacova rawa tiko na ovisa. Koya rawa ni yacova rawa na, koya ra yacova rawa tiko ira na noda italatala, ira na lumuti ni Kalou, ira na koya tiko kina na kaukauwa vaya, koya na yalona e dua na tamata i loma, e. Io. Koya au raica tiko kina ni levu na ka e yaco tiko vei ira na marama. E yaco tiko mai na kena, na bula ni vuvale. Veika vakailavo. So na veibalalai ga. Na kakana. So na ka me baleta na veimaliwai ga. Ni da bula ga vakatamata. Koya e yavalata na yalo, e. Keitou qai dau yaco yani sa yaco tiko na leqa. Io, keitou sa yaco tiko ga ena noda veikoro, so na veitikotiko qo sa dau lai caka tiko na vakamacala. Au kila ni tiko na lawa e vauci ira na marama. E levu e, keitou tale ga na tabacakacaka ni ovisa sa tu kina na no drop policy, ya na ka ni matanitu. Ka kece me baleta na dua na nona vakalolomataki se na nona vakamavoataki e dua na marama. O koya sa sega ni keitou, sa sega ni tiko kina ko na ka dau vakayacori tiko liu na noda veivakameautaki. Baleta ni o tagane, watina, e vacuki watina ga na vakasama dau tu vei keda. Sa qo na watiqu. Au lewai koya. E sega, e cala tiko vakalawa na nomu vakamavoataka e dua. Ke mani watimu se cava, e cala ga vakalawa. Io, ko na ka ya ena dau levu cake mai baleta ni dau yaco mai so na loma katakata. Ka da na sega ni tauri keda vinaka. Au kerea tu ga o yau mada ga na noqu kerekere, na noda walia vakavinaka ga na noda leqa. Noda raica vakavinaka na veika eso e tu. Noda bula ga ena ka ga dodonu me da bula tiko kina. Da kua soti ni via raica eso na ka na rawa ni mai vakavuna tu na dredre ni noda bula vakavuvale. Ia, e dua na tikina keitou kauwai sara tiko ga vakalevu. Nodra vakalolomataki tiko na marama tinada ena veika so e yaco tiko. Ia, vakacava na tai kadua? Ra sotava tale tiko ga, dau ciqoma tale ga so na kesi ni ra sotava tale ga na turaga? Ia, sega ni vaka ke yaco tiko vua na marama, e? Ni ra mavoa. Ia, so tale ga na turaga e yaco tale ga vei ira so na ka vaya. Ia. Na gauna qo sa veisau tale tiko ga vale na matanicagi. Ia, so tale ga na turaga sa lako tale tiko ga vei ira na ka kaukauwa. Sa dina. Io, e vakabibitaki tiko qo na marama baleta na, o koya sega ni rawa ni taqomaki koya vakavinaka. Baleta ga ni marama, na nona bula ga. E dodonu ga me maroroi, me taqomaki. Dina sara. Na tagane e tu vua na kaukauwa, na cava kece me rawa ni maroroi koya kina se cava. Koya keitou kauwai tiko kina. Io, keitou qai vakaraica tiko e levu na ka qo e lesu ga i vale. Dina sara. Io, na veiba ga mai vale. Koya ra vakavuna. Levu tale ga, kevaka me vakayacora o tagane, vakayacora tiko na dela nona mateni. Vakayacora tale tu ga, ena sa tauri wainimate ga tale ga ni veivakamatenitaki e vakayacori kina. Io. Na dua na tikina ni vakaraitaka toka ni yaco na veimaliwai dredre qo mai vale vei rau na veiwatini lomani, so dau veivakasalataki ga to reconcile. E, ya vei ira, e cava na nomuni itukutuku vei ira na marama? Ena gauna qo sa sega na reconcile, e? Oi. Sa ripote ga o marama, sa veilewe, sa caka sara ga na veivaqai. Veivaqai, ke qai me vosoti nodratou ta, ya qai lai yaco i valeveilewai. Sa dina. Qai lai vakaraitaka vei turaganilewa ni sa veivosoti. Me vakataki keda ga. Io. Dua ga na katakata lailai, sa lako so na ka lalai ga i kea. Oti ga ya, da mai veilomani tale tiko yani. Qori. Io, ena tabacakacaka ni ovisa o koya sa na cakava ga na nona ka. Qai lai vakaraitaka ga i mataveilewai vei turaganilewa, o keirau sa veivosovosoti. Sa na qai vakatau vei turaganilewa na cava na itotogi ena solia. Sa tukuna ga mo drau sa lesu tale se dua ga na, ia na gauna oqo, koya sara ga na vanua sa davo tu kina na veivaqai. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai, dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki ena Viti FM ena vuku ni noda porokaramu na Viri Kawakawa. Dau vota tiko kina kei na turaga ni commissioner ni tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua, Mr Rusia Tudravu. Dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni da na qai dau vota tale tiko yani ena noda iwase ni gauna oqo. Nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Volivoli ka solia wale e dua na bag ni volivoli mai vei FMF. Ke o volia e dua na 4 se 5 na kilo na FMF Jasmine Sun Grown Sun White Rice, ena soli wale e dua na FMF woven bag. Cava na ivotavota vinaka oqo ka na ika30 ni June? Make every meal special with FMF rice. FMF, a promise of quality. Ai, cava o drava tu? Draiva yani me da qai, tou na baci bera. Sa warai yavala rawa tu kaku. O, karai, sa baci leqa tu na batiri. Me warai yavala tu vakacava? Yavala tani gone. Se tou sa job ga i ke. Qarauna me kua ni yaco vei iko na leqa oqo. Vakayagataka na batiri mai vei Pacific Batteries. Sa 56 na yabaki ni nodratou veiqaravi ka ratou yaco niutaki ena noda vanua. Digitaka na Pacific Batteries ka sa tu vakarawarawa vei Sunrise Batteries, Fiji Bandag, Super Batteries, Carpenters Motors kei Munaf Motors. Ena nomu volivoli ka tarava, kele ga yani ko Sules. Na lutu sobu levu e vakacagau sara tu ga oqo, sega ni caka rawa. Lutu sobu ni sau ni yaya. Na veika kece dau gadreva vakavuvale, mai vale ni kuro, kakana, ena kena veimataqali, yaya ni savasava kei na sasamaki, yaya ni loma ni vale kei na vuqa tale. Na lutu sobu o na sega ni kunea tale e dua na vanua. Gole mai vei Ko Sules mo vakadinadinataka. Ko Sules, top quality, low prices. Iwase ni gauna ni veikawakawa ena yakavi bogi nikua. Sa na voleka tale tu ga ni na mai cava vei kemuni na veiwekani vakatoka vei keda, 17 na miniti me 8 na kaloko. Sa dua na tikina bibi ni da rogoca ka ni veitalanoa, vakabibi vei ira na lewe ni vanua, na kena dau kudruvaki toka. Nodratou veiqaravi sa unfair ca sara ga na keitou lai ripote yani na macawa sa oti, o ratou ya qai muri yani sa totolo tale nodratou. E cava beka eda vakaduidui tiko, baleta beka ni wekana ga ya, ena veivakatoka ya so na rai. Cava na nomuni ivakasala na tikina ya? Vinaka, au vakadinadinataka ni levu na kudru keitou dau taura, e vaya na rai, e. E ripotetaki qo, sega soti ni caka vakavinaka. Berabera. Ia e dua tale ripote lako i ke vaka e totolo, baleta o koya qo na vugona e ovisa tiko. Se o koya qo na luvena e ovisa tiko. Ia au via vakadeitaka ni cala kece e biu ena siteseni, e tautauvata ga na kena qaravi, e? Kei na kena vakaqaqai. Au sega ni rawa ni tukuna i ke meu vakalasuya e so na lomatarotaro dau yaco tiko mai. Ia na vanua ya e tu kina na sala vakalawa vakacakacaka keitou dau muria. Ni dau yaco yani e dua na kudru, me baleta na nona kudru e dua na lewe ni vanua ni sega ni caka vakavinaka na veiqaraqaravi se na veiqaravi ni ovisa, e tu na tabana ni ovisa vakatokai tiko na Internal Affairs Unit. O ratou qo, o ratou dau vaqaqa na ovisa. Kevaka e sega ni cakava vinaka na ovisa na nona veiqaravi. Ia qo tale ga e dua na tabana ka koto kina na noqu rai, na noqu tovolea me vakavinakataki. Qo era tiki kece tiko ni neimami vinakata me keimami dreta lesu mai na veivakabauti ni lewe ni vanua. E ka bibi qo baleta ni kevaka ra raica tiko mai na lewe ni vanua ni sega ni caka vakavinaka tiko, me vaka na vosa ni tukuna, vaka unfair tiko na ka e caka tiko. E vaka e dreta tale tiko i muri na neitou sasaga me ratou dreta mai na nodra veivakabauti. Ia, e au na gauna qo e levu ra dau text ga yani vakadodonu. E levu ra dau taroga yani e levu na ka. E au sa yaco tu ga na noqu veivakadreti ena loma ni neitou dau bose vei iratou na neitou veiliutaki na tabacakacaka ni ovisa na veiwasewase eso, niu dau vosa, niu lako wavoki, meu lai veivosa vei ira na ovisa. Dua na ka au sa dau vakabibitaka sara ga vei ira na neimami veiqaravi. Veiqaravi. Na veiqaravi, veiqaravi ena yalodina, mo qarava na itavi ena kena vakatagedegede vinaka taudua, kakua ni raica ga eso, raica beka ga baleta ni dou koro vata, se dou yasana vata, se dou lotu vata, sega, me tautauvata kece ga na veiqaravi e vakayacori. Kau a sa tukuna tiko ni so na gauna e dau basika mai so na ka vaya. Ni da tamata, e so na gauna e yaco mai vei keda so na mataqali rai vaya. Ia ya e sega ni ulubale ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Baleta keimami vakavulici ena kena rai kei na kena ituvatuva vakaveiqaravi, me keimami solia na neimami veiqaravi cecere taudua vei koya ga e lako mai na siteseni me qaravi vavinaka. Ra dau cavuta tu na dua na vosa dau cavuta tiko, tovolea mo dau vakadula na nodra tagi era tagi mai ni ra gadreva na veivuke. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko kina i, se e dua na tikina au vakasamataka sara toka na nodaru veitalanoa toka oqo vei kemuni na veiwekani, kila ra na vakadinadinataka ni dau tu sa tiko na buturara ni monalivaliva, e. Vakacava na butako era sa ra saravi matana votu tu, so era vakayacori vei ira, so na kena era gole tu ga sa laudre vei ira na nodra bag. E cava na nomudou ituvatuva, nomudou rai na tabacakacaka ni ovisa? Era na rawa ni na okei vakacava na lewe ni vanua era vakila tu ni yaco vei ira na kena oqo? Oqo na ka mata na scam se na ka ni ka vaya. Baleta na, o na pickpocket. Io, pickpocket, na nodra curu vakatawa dodonu tale ga ena veiloma ni vale. Keitou sa qai veitalanoataka tiko na mataka, baleta na veimacawa kece era dau ripote mai o ratou na divisional police commanders, e. Era dau vakaraitaka mai na veika kece e yaco tiko. E dua na vula o Epereli qo kei na vula veitaravi, kevaka e tolu na cala levu e vakayacori tiko na noda vanua, e dua vei ira qo na theft, na butako. Vei ira na butako ya e dua tiko vei ira ko na pickpocket tiko qo. I Suva qo, ina supermarket. Se grab and run. Io, ka ra vakayacora tiko ira na noda gone, ka ra dau tu wavoki tu ga na veisaqata. Io, keitou sa sasaga sara tiko vakaukauwa. E lako tiko mai ke na neitou yadrava vavinaka na veiyalava eso ena vanua ni vanua noda veikoro vakavalagi. Tiko tale ga eso na ituvatuva ni nodra lako tu na neitou ovisa. Me ra laki tiko ena veivanua eso na gauna ni osooso, e. Gauna ni veisaumi, gauna ni volivoli. Baleta o ira oqo era rai tale tu ga, e. Era vakaraica tale tu ga mai na veisala eso rawa ni ra cakava kina na ka e tu e lomadra. Koya au sa via kerekere tiko ga me da sa yadrayadravi kece tiko ga ni da lako. Ni o kauta tiko na nomu kato, maybe keda na marama na. Io, kakua ni tadola tu se da vakaraitaka tu mai eso na ka era tiko e loma. Da toro. Eda vinakata kece me da bula galala ena noda vanua, e. Dua na ka kece na gagadre tiko vei keda. Keda rawa ni da lako tu ga, da na sede tu na noda taga. Kevaka mani tau tu na nomu taga ka laurai tu mai na noti. O lako tu ga ena nomu galala. Ia leqa ni ra tiko maliwai keda tale ga eso, e sega tiko ni tawa vavinaka tiko na nodra taga. E sega tale ga ni tiko vei ira na leqa ni viakana ena nodra wavoki tu. Ko ira oqo ko ra cakava tiko e levu na veika oqo ena loma ni noda veitikotiko vakoro vavalagi. Ia sa tu kina na ituvatuva ni ovisa ena neitou sasagataka me vakalailaitaki na veika e yaco tiko ena noda koro vakacakacaka ena veivanua eso ena noda vanua. Na vakalevu sara, Mr Tudravu, ena bogi vinaka edaidai, noda iwase ni gauna ni veiraukaukawa. Dua tale na kena ikarua. Na nomudou isema kei na tabacakacaka ni gaunisala vata kei na veilakoyaki ena dela ni vanua mamaca. Na vakacala ka yaco tu na noda vanua se na noda veitolo ni sala. Mai na sala ni tabacakacaka ni ovisa. Keitou cakacaka vata sara tu ga vakavinaka, e. Kei iratou na tabana ni veilakoyaki ena dela ni vanua mamaca, na LTA. Macawa koya tu na neitou veitokoni, neitou cakacaka vata. Ia, au tukuna tiko na ka kece oqo e lesu ga ki na tamata, e. Lesu ga ki vei keda. Noda vakatotolo ki na dua na vanua. O keda ni da sa kila ga ni da cici vakabalavu e dua na vanua, da tuvana vavinaka na noda ituvatuva. Da raica tiko ga ni yalayala ni siviti ni totolo ena gaunisala e 80 ga na kilomita dua na aua. E so sa cici sara tu ga me sivita tu yani na nona cici tu. E lesu ga ki na noda, vei keda yadudua ga na dau vakayagataka na gaunisala. E baleta na ka vakaloloma kina oqo ni da cici tiko ena noda cici vakatotolo. E taubale tu ga ena nona taubale e dua na lewe ni vanua na tolo ni gaunisala. Ni lako tu ga ena nona lakolako vinaka. Ko na totolo e cici tu yani ya, ka ni vakacalaka, rawa ni sa coqa kina e dua, se o coqa kina e dua na duru ni livaliva, mate kina ko ira na tiko e loma ni lori. Na lawa e tu, na neitou sega ni rawa ni keitou na yadrava kece na veitolo ni gaunisala. E vakalesui ga ki na tamata yadua. Me kila ga na nona itavi, na ka e dodonu me cakava, na gauna e vakayagataka tiko kina. So sa kila ga ni tabu na mateni, ra lai mateni ga ra qai mai draiva. E so na ka vaya, e sa vakalesui ga vei keda, e vakalesui ga. E rawarawa wale sara tu ga na noda vakasamataka, e? Ni o sa via vinakata ga mo vakusakusa, vakamataka sara na nomu biubiu. Matata vinaka na kena vei kemuni na dau vata tiko mai ena bogi vinaka edaidai, sa rairai toboki keda tale ga gauna, sa me kena iotioti ga. Dua na nomuni vakasala ena yasana ruarua, mai vei keimami na lewe ni vanua, kei na vuku tale ga ni nomudou veiqaravi ena vuku ni kena maroroi na lawa, me rawa ni tou bula marau tu ena nodatou vanua lomani qo Viti. Vinaka, o keda kece eda vinakata me da bula ena marau, da bula ena galala. Io, au via vakaraitaka tiko ni ovisa na sega ni rawa ni cakava taudua ga na cakacaka. Au via mai kerea tale tiko na veitokoni ni lewe ni vanua. Au via vakadeitaka na gauna oqo, na gauna ni noqu veiliutaki na tabacakacaka ni ovisa. Na vinakata me vakasavasavataki vavinaka na tabacakacaka. O ira era vakayacora tiko e levu na ka, ka dreta tiko e muri, ka ra boroi tiko dua na iyaloyalo ca ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, au sa cavuta oti na vosa oqo vei ira lewe ni tabacakacaka, sega ni dodonu me ra tiko i ke, vaqara tale e dua na vanua mo lako kina. Keitou vaqaqacotaka na veika eso me vukei kina na neimami raici keimami tiko mada ga vavinaka na ovisa. Keitou sa tovolea tiko me keitou gole e dua na igolegole vou ena vuku ni tikina. Au sa kerea ga na noda veitokoni. E so era dau tukuna mai ni sega ni vinaka tiko na neitou veiqaravi. Au nuitaka ni ra na soli vakasama mai me ra vukei keitou ena neitou ilakolako kei na noda gagadre. Keimami tiko qo me keimami veitaqomaki, keimami gadreva vakalevu na veitokoni ni lewe ni vanua. Au sa kerekere tiko ga ena yakavi nikua. So na gauna keitou vosataki sara vakaca, so na gauna keitou dusi. Ia sa tiki tu ni cakacaka ni ovisa ya. Ni qai dua e dara na kena uniform, sa na dodonu me na kila tiko o koya ni na tau vua na kena vosa. Ia au sa kerekere, au sa kerea ga na noda veitokoni. Me da yalo vata, da veitauriliga, Baleta na vanua oqo sega ni neimami taudua ga na ovisa. E noda kece. Keda vinakata meda tiko vakavinaka kina, me vaka na vosavosa, the way the world should be. Kevaka sa i koya na vanua dodonu meda tiko kina, ia eda rawa ni rawata kevaka eda veitauriliga. Sega ni rawa ni da na veidusi tiko ga, se da na tukuni tiko ga me nodratou cakacaka qori ratou saumi kina. Sega, o keda kece meda yadrava, da veitauriliga ena kena maroroi na noda vanua. Turaga na Komisina ni Tabacakacaka ni Ovisa na noda vanua, Mr Rusiate Tudravu, na noda vulagi tiko na bogi nikua, na noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa. Sir, vinaka vakalevu sara na nomuni ciqoma na veisureti malumalumu e yaco tiko yani vei kemuni. Tou na vakanuinui de na mani na dua tale na gauna, vakabibi ena gauna ni nomuni veiliutaki oqo, veisureti tu na sala ni kakaburaki ena Viti FM, rawa ni o ni na mai veivakadeitaki tiko ga vei ira na lewe ni vanua me baleta na lawa ka o ni veiqaravi veiliutaki tale tu ga kina ena noda vanua. Vinaka vakalevu sara, Mr Tudravu, ena bogi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga, vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai ena bogi nikua, na noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa. Ena